Khuaza ramkip ah a ummi zumtu u le nau, fa le nau hna, nan sinah biachimnak caan tawite ka hmuh ṭhan caah tampi ka lawm. Pathian ka thangṭhat. A ngaitu vialte nan cung zong ka lawm. Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Nihin i ka chim duhmi cu Baibal Cathiang kong si lai. October ni 23 kha America ahcun Laimi nih Bible Sunday kan ti Bible kong kan chim. Nihin zong an a tawinak tein Bible kong kha chim ning la ka duh. Then hi a ka then lai then khatnak cu Bible hi Bible nih hin thil a thlen khawh ngai dah kaw ca sawsawh a si lo ti kha ka chim duhmi si. Bible ca hi Bible ca hlun khi cu an ṭialnak David chan hlan in an ṭial cang. Bawi Jesuh Khrih chuah hlan ah kum 1500 hrawng in ṭial an thawk cang i Bible ca thar hi kum 100 AD 100 hlan an dih i kan Khrihfabu Bible ca tiah dihlak in komh in hi hi kan Bible cathiang siseh ti an tinak khi Bawi Jesuh chuah hnu kum 380 hrawng a si. Bible ca ti kan neihmi hi kum 1600 leng a si cang Lai Khrihfami nih. Mah cu chungah cun Bible cathiang hi mi tampi caah cawk an duh bikmi cauk a si zungzal. Mirang holh in cun best seller of all times an ti. Aho paoh nih cawk an duh. Kum khat ah hin Bible Society lawnglawng nih hin million 30 cauk an zuar lengmang. Cu tluk cun mi nih an cawk peng. Bible ca hi holh thong hnih le holh li in leh a si cang i atu zongah an let lengmang ko. Kei zong cu bantuk Bible lehnak le ceknak cu saupi ka ṭuan ve i kaa nuam ngai, ka lung a tling ngai te. Bible ca hi mi cheukhat nih an duh ning in thil an hmuh tawn lo tikah Bible ca huatu hna an um. Bible ca hrawh aa timmi hna zong an um. Sihmanhsehlaw an hlawh a tling tawn lo. America hin phungchim thiam ka timi Zechariah timi a um i mah cucu apologist a si i Bawi Jesuh Khrih kong Khrihfabu zumhnak kong defend a tuahtu a ṭanhtu a chim lengmangmi si mi tampi nih mi tampi he debate biaalnak zong a nei. Le kum saupi a ṭuan hnu a chimmi cu mi cheukhat nih kan Bible hi an soi, kan Khrihfa zumhnak an soi. Sihmanhsehlaw Bible rel lomi hna an si tawn. Khrihfa kong lungua zeitik hmanh a cawng lomi zong an si tawn. Khe Bible hi rel hnek tiah ka ti hna tikah ṭha tein an rel taktak si ahcun Bible ca biatak te relmi hna nih cun Khrihfa an cang lengmang a ti. Mah khakha Bible ca nih hin mi a thlen hna ti a fiang tiah ka ruah. Bible ca a ningcang loin a soi, ningcang loin a cawnpiak hna an luang a lam tluang lo. Bianabia Bawi Jesuh Khrih chuah hnu kum 60 hrawng ah mi pakhat Khrihfabu hruaitu pakhat Marcion ti a um i AD 85 hrawng a chuak i AD 160 hrawng a thi i a cawnpiakmi cu Bible cahlun i Pathian hi thinhung pengmi Pathian a si. Bible cathar i Pathian hi cu dawtu Pathian a si. Cucaah cun Bible cahlun Pathian hi cu kan hlonh hau, kan hnon a hau. Bible cahlun zong hi hmang lo in um a si a ti i cuticun Bible cathar ahcun ve Luka thawngṭha bia lawng khi a cohlan i Paul i ṭialmi cakuat pahra hrawng lawng khi a cohlan i cuticun mi a cawnpiak tikah Khrihfabu hruaitu bishop tampi nih hruaitu khuazakip a um hna nih a cawnpiak hi a sual an ti i Khrihfabu chungin an dawi. Mah khakha cawnpiak sualnak a si tiah Marcionism timi kha nihin ni tiang ah hin minchiat a tong. Cun AD 280 hrawng ah Rome Emperor pakhat a chuak hoi i a min ah Diocletian an ti i mah cu kum thong hnih le kum kum sorry kum 330 hrawng ah amah zong cu a thi i anih a timi cu Khrihfami nih Baibal ca an hman tikah hin anmah dang tein um an duh i anmah bu tein um an duh i midang he an i kom kho lo lawkimi he an i kom kho lo tikah Rom ram chung hi kan funtom kho lo. Cucaah cun Khrihfabu a dang tein um lo dingin Caesar timi Rom siangpahrang zong bia dingin kan cawnpiak hna lai an ti tikah kan cawnpiak kho hna lo. Cucaah cun Khrihfami hi kan hrawh lawng si lo, an Baibal zong kan khangh dih lai, an biakinn zong kan hrawh dih lai ti caah amah chan lio i Baibal biakinn thar an sakmi Nicodemus timi atu Turkey ah khin biakinn ṭha ngaite an sakmi a chimh dih. Mah kha biakinn chung aa pummi kha thong a thlak hna, a thah hna. An Baibal ca vialte kha khanghpiak dih hna. Khrihfami nih an Baibal kha an sian lo caah um chung an chiah, vawlei chung an phum i vawlei zong cu an cawh dih, an kalh dih. Baibal ca an nei timi paoh kha thongthla ka thah. Cuticun khua an rak sa. Diocletian chan ah khan. Sihmanhsehlaw kum 20 tluk emperor ṭuan hnu ah a thih hmat thi thla loin a thi. Nihin ni tiang ah hin Khrihfabu tuanbia ah Bible khangtu Diocletian te min chiat a tong peng. Chan tampi van luan vai van kal ta ko selaw. Kum 1700 hrawng ah France ah mifim pakhat philosophy an timi pakhat Voltaire a um hoi i mah cu Voltaire nih cun a cawnpiakmi zei a si ti ahcun Bible ca hi hlan lio cawnpiaknak cu ruah ning a si. Kan hman ti lo a ṭha tu chan ahcun fim chan a si. Cauk nih a ti ti bau nun awk a ṭha ti lo. A ti khati khan phung, phung a chim. Te a haw mi a cawnpiak hna tikah Bible tampi amah chungah khan hrawh dih aa tim. Bible hi atu hnu kum zakhat ahcun a leng ti lai lo, a mit ko lai tiah a ti. Sihmanhsehlaw Voltaire cu a thi. A thih tiangah Roman Catholic pawl nih Khrihfa si dingin an lem len nain duh lo. A thi ko. Sinain a thih hnu kum zakhat ah Bible he mit ko lai a tinak innpi kha Bible Society zung ah a cang. French Bible Society zung ngan bik a cang. Atu tiang Bible Society zung ngan bik pakhat ah cang ko. Cucaah a si lo ning in an cawnpiak, Bible si lo ning an cawnpiak, Bible hmi an timh, Bible a thi ko lai an ti, anmah khan thi, Bible cu thi hlei lo. Khati khan an nung peng ko vawlei cungah tam bik nih an cawk duhmi Bible, Bible ṭhiamṭhiam a si. Zeicahdah Khrihfami nih Bible ca an cawk duh ti ahcun Khrihfabu nih ruahchannak an ngeih lo tikah Bible ca chungah ruahchannak an tong. Khrihfami nih an ngaihchiat tikah Bible ca chungah hnemhnak an tong. Khrihfami nih harnak an ton tikah zawtnak an theih lonak an ton tikah thih leng ah khin nunnak um dah kaw ti kan cawnpiak cu Bible a si. Le cucaah cun mi nih sual ngaihthiamnak an duh tikah Bible an panh. Daihnak an duh tikah Bible an rel. Ruahchannak an duh ah harnak an ton zongah Bible lengmang an tla. Cucaah cun Bible nih a kan pekmi minung caah thil ṭha tuahmi hi minung nih an hlawt kho lo. Thil ṭha a kan bawmtu a si ti kha an ruah peng. Le keimah ka tonmi pakhat in chim hna ning law. Kum 15 ka si hrawng ah khin ka chuahnak khua cu Zokhua si ko. Ka pa ka Reverend Sang Fen pastor a si. Kan khuapeng ah Lamtuk khua ah Zokhua an khan 12 hrawng a hlannak ah Lamtuk ah cun inn 60 hrawng an si, 30 leng cu Khrihfa an si. Thongka cu 45 ah. Mah cu tikah cun an Khrihfa upa cu a min ah Pa Tawi an ti, Mualto pa kan ti, mit khat caw. An Khrihfa upa bik si, rinchanh tlak ngai, a zumhnak fek ngai. Zei ruang a dik thei hlah, a inn kha lung in an cheh. A cheptu kha minung an si lo, zeidik si cu kan hngal lo. Lung zong an cheh, ba zong an cheh, kawhra zong an cheh, pangpar zong an cheh, ratum zong an cheh, paisanek zong an cheh. A inn kha zeitin an kulh len zongah a hlapi zong an cheh, a inn tang zong an chuak lung kha a tho i a tlak ko hna an inn kha. Ka pa hong chimh, ka pa cu vong kal, ke zong ka zulh ve. Ka ngakchiat lio cu mi huat chuak ka si, zulh kha ka duh peng. Ka pa nih a ka kham zongah ka zulh. Lam tuk kan phanh tikah cun ka ning a ṭi. Zeidah ka ṭih cu ka hngal lo. Ka pa kut kaa tlaih peng. A inn kha Khrihfa vialte nih an kulh i kannih zong cu kan kulh ve. A cheh peng ko. Le a ti awk kan hngal lo. Khua mui hnek inn chungah kan i pum. Kan i pumh cangka cun a dai. A kan chep ti lo. Ka pa cu sau ngai phungchim a hmang. A chim zongah a chim peng sung cu a dai peng ko. Hla kan sak zong a dai ko. A donghnak ah thluachuah thangṭhatnak hla kan sak amen kan ti. Ka pa nih thluachuah a pek amen kan ti khin cun cu cer tiah kan cheh hoi. Mah cucu vanpang zong khin lung cu a ra chuak ko. A cung zong an tla, a tang zong an a tho a kan tlak. Khuaruahhar khi si. Le annih cu ṭih awk zan hngal ti lo, kei cu ka ṭih ngai. Le zan nan it tikah cilan chak hna lai ti tiang ah kan ti. Kan it i puan kan i thonhmi kha ruksaih si lo waterproof kan kin a cung bik ah kan kan i chinh. Mei a mih deng mang tikah khin thuk tiin a kan chak taktak i a cil cu a thut ning cu it zan hna it lo in a kan tuah. Cu bantuk cun saupi a um i a donghnak ah cun zeidah a tuah ti ahcun ve tangka nek khin a kan cheh tikah cun Mualto pa nih cun Mualto pa cu a holh chia ngai ko. Anu chua ka ka tangka nek ka fir si ko lai a ti. A thingkuang paisanek a chiahnak thingkuang cu a um ti lo a fir dih. Ah ka paisanak pe ka fir hi a ti. A vansan ah a Bible ca kha a nenh a fir ti lo. Mah cun mirum sakaw buk ngan pipi ngei buk ah khan facang he fangvei he ra he fang he a buk ah khan a rawn i tlarpin pahra hlei nga hrawng si lai. Mah cucu Bible an nenh lengmang i an him a fir ti lo. Le a buk kha tam nawn ko a Bible ca an neihmi nih a zat lo zo khua hna Bible hong kan cawi par paiper in hong phet phat hong i phorh an nenh dih i a facang vialte a rawl vialte a him dih zeihmanh a fir lo. Mah cucu zeitindah Bible nih a him dih ti khi zeitindah sining ti cu ka thei bak lo. Sinain a nen ahcun a him ko. Cun a dang zong van pe rih ko ning law atu i South Pacific ah khin Cooks Island an timi a um i hlan lio pi thongkhat sarih hrawng ah cun misa ei an rak ti tawnmi an si. Missionary an vong kal i biatak tein an rak hrem hna, a thah zong an thah hna. A hnu bik ah cun missionary nih an tlon lengmang i Bible an lehpiak hna. Ka ruahnak ah British Foreign Bible Society nih an print piak hna si lai ti ka ruah. Bible nei an dihlak tein Khrihfa an cang dih. Le 1947 si rua ka ti Japan ral hnu ah French tourist pawl an vong tlawng. French tourist pawl cu 47 hrawng ah cun Pathian zum lo zong can rak tam rua. Le pakhat pa patar pa khi ma cu Cook Island ah cun patar pa khi zing an i tlang a to vi Bible ca cu rel i mah cucun French tourist pa pakhat cu khualtlawng pa cu a pawng a ra i ka pa zei den na rel a ti. Mah hihi kan Bible ca a si i ka rel lengmang a ti. Le French pa nih cun ka pa kha bantuk kha rel duh hlah. A hmaan lomi tampi um dakaw, an phuahcopmi dakaw si tuanbia zum duh hlah. An palhnak tampi a um, a hmaan lomi tampi an ṭial. A ti tikah mah cu pa nih cun a lung a tling lo tuk i mah cu pa cu hitin a sawh hi fapa ngai Mah hi Bible ca hi um hlah sehla nang hi nizan hna khan kan zanriah khan in ei cang hnga. Lama cucu French tourist pa cu a theih i chim awk a ngei ti lo. Dai tein a kal ṭhan. Mah kha bantuk kha vawlei cung in um pah ṭheo ko. Mah kha Cook Island kha an dihlak tein Khrihfa an cang. Zeitindah Bible Cathiang nih a thlen hna ti cu a detail in te in a cip a ciar in ka chim kho lai lo. Sihmanhsehlaw Bible ca ngei hlah hna sehla Khrihfa an si lai lo ti a fiang. Bible ca nih a thlen hna ti a fiang. Le cucaah cun nihin ni tunai te atu tu te ka chim duhmi cu Bible hi Pathian bia minung holh in lehmi si. Pathian nih thawchuah hnawhmi si tiah Bible nih a ti. Le cucaah cun ca sawhsawh si lo dakaw ti hi fiang u si la ṭha. Biatak tein a relmi hna hi Khrihfa ah an cang lengmang ko. Huham a ngei kan ti ahcun hrilhfiah hau men hnga zeitin dah huham a neih ning ti kha tlawmpal te ma cu kong cu ka chim ṭhan te lai. Bible nawlngeihnak ti ka peh ṭhan te lai. Atu i ka chim duhmi cu Bible ca a serhsatmi, a tlinlonak a soi duhtu, a ṭhahnem lo e ti phunzai lengmang tu pawl khi an hlawhtling lo. Pathian Bible Cathiang upatnak te a relmi hna nih biatak te a relmi hna nih Khrihfa an cang, Pathian zumtu an cang, an nunnak a thleng hna. Zeitindah an nunnak a thlen? A ti sin ka chim kho lai lo. A thlen hna ti vial cu ka thiam, ka theih te ka ruah. Cucaah a ngaitu vialte Bible ca rel zuam ciang nih kan forh hna. Pathian Bible thiang a si, Pathian bia minung holh in kan lehmi a si. Nan cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Hello.